Kızın için yapabileceğimiz hiçbir şey kalmadı mı doktor? Yapabileceğimizin en iyisini yaptık. Yalnız tek şey var. Evet doktor bey. 3 ay kalan yaşamında ona bunu hissettirmemek. Aşkım, biricik yavrum, 3 ay. 3 ay sonra ondan ebediyen ayrılmak. Bunu ona hissettirmeyeceksiniz dedim. Üzülün demedim. Haklısınız, haklısınız doktor. Aşkım hiçbir şeyin farkına varmayacak. Babacığım. Doktor bey gitti mi? Evet, acele işi vardı. Ne dedi baba? Endişe edecek bir şey kalmadığını söyledi. Aklıma ne geldi biliyor musun? Ne geldi baba? Biz uzun zamandır bir tatile çıkmıyoruz. Ama işi... Sayende ben de biraz tembellik edeceğim. Var mısın? Sen babaların en iyisisin. Ah canım. Ah, ah. Sen de kızların en iyisisin yavrum benim. Senden hiç ayrılmak istemiyorum kızım. Hiç. Ama hiçbir zaman. Biz hiç ayrılmayacağız ki baba. Öyle değil mi? Buyurun efendim anahtar. Teşekkür ederim. Nasıl kızım? İlk bakışta beğendin mi burayı? Evet baba, burası çok güzel. Bak buna pek sevindim. Bu işe bakmaz mısınız siz? Ha? Cemal, burada vazifeliyim. Tekrar görüşürüz. Ne dersin kızım? Deli dolu bir genç ama hoş adam öyle değil mi? Evet babacığım. Boş adam. Dur, Ha? Niye? sakın. Bu sefer beynimiz parçalanır. Haklısınız. Ben biraz sakarım galiba. Kendine iftira etme. İkimizde de biraz sakarlık var işte. Sana soğuk bir şeyler ikram edebilir miyim? Edersin tabii. Neden olmasın?
geldiyse buyurun. Seninki elden gidiyor galiba. Yok, onu kolay kolay kimseye kaptırma. Arkadaşımı nasıl buldun baba? Arkadaşını mı? Hangisi o? Baba, beni izlediğini bilmiyorum mu sanıyorsun? Demek gördün. Bir daha bakmam. Aman baba. Ben biraz usanacağım. Bir şey yok ya. Yo, sadece uzanacağım dedim. Sonra görüşürüz babacığım. Hadi. Günaydın. Günaydın. Erken başlamışsınız. Ben mi? Sadece serinlemek istiyorum. Kızımla ilgilenmenizi isteyebilir miyim? İyi bir kız. Hatta güzel de. Onu sevmenizi istiyorum. Bir emir mi? Nasıl kabul ederseniz. Ama buna rica da diyebiliriz. Sevmek
Zaman işidir. Fazla zamanımız yok. Anlamadım. Vaktiniz varsa biraz dolaşalım mı? Anlatacaklarım var. Nasıl isterseniz. O menhus hastalık aşkımı benden ebediyen alacak. 2 ay, bilemediniz 3 aylık bir ömrü var. Kızınız hasta olduğunu, acı sonunu biliyor mu? Asla. Bilmiyor ve sonuna kadar da bilmeyecek. Sizden hoşlandı. Onu sonuna kadar yalnız bırakmamanızı istiyorum. Sevmeseniz bile sever görünün. Ya başaramazsam? Başarmanızı istiyorum. Bunun için her fedakarlığı yapabilirim. Söyleyin, miktarını siz söyleyin. 5 milyon, 10 milyon, söyleyin. Kızım bu dünyadan göçtüğü gün paranızı alacaksınız. 10 milyonluk çek bankaya hesabınıza yatırılmış olacak. Nasılım baba? Bir içim su gibisin yavrum. Beni beğenir mi dersin? Kim? Ha şu arkadaşın dediğin mi? Sanırım.
Ne düşünüyorsun? Hiç. Nasıl hiç? Bayağı hiç işte. O gündüzki kızı mı? Gevezeliği bırak. Bunu nasıl izah edeceksin? Seni o kıza bırakacağımı sanıyorsan...
Benim hiçbir şey sandığım yok. Bak, o kızla ilgileniyorum ama bunun aşkla ilgisi yok. Buna bir nevi vazife de diyebilirsin. Hani neredeyse bu kızı gezdirdiğim için mesai alıyorum diyeceksin. Evet, hem de tahmin ettiğinden fazla. Kız hasta. Belki yarın, belki de daha kısa bir müddet içinde ölecek. Ona bu kısa yaşantısı içinde arkadaşlık yapmam için tam 10 milyon lira teklif edildi. Ve sen de kabul ettin. Evet. Senin anlayacağın, hani bir laf vardır. Hatır için çiğ tavuk yenir derler ya. İşte öyle bir şey. Günaydın Kemal Bey. Günaydın efendim. Ben sizi aşkımda denize açıldınız sanıyordum. Vaz mı geçtiniz? Yo hayır, kumsalda buluşacağız. Ah, iyi, peki. Ben gidiyorum çocuklar. Dikkat et kızım, seninki elden gidiyor ha. Bizim burada olduğumuzu biliyor ve gelmiyor. O artık Zeyno'nunki değil ha? Şuna bir bardak süt ver. Soğuk bir gazozdayız sonra. Herkes kendi hayatını yaşar kızım. Bunu benim sevgilim yapsaydı eğer paramparça ederdim. Atma din kardeşim. Aman! Siz kendi işinize bakın be! Öf! Söyledik ama sana, fazla tadına baktırdın mı bu iş böyledir yani. Bıktırdın sen de. Yerden. O kadar. Senin suyun nereden geliyor? Aldırma be Zeyno. Her genç kızın başına gelir böyle şeyler ha.
olur, aklın durur, Deminki gülmeler bile. Benim bir işim var lokantada, hemen gelirim. Ama çabuk gel. Merak etme. Biraz evvelki gibi öter misiniz sayın düdükler? Yoksa ben mi sizi üfleyeyim ha? Ha? Hadi ötsenize. Arkadaşım ne diyorsun sen ya? Gülmek de yasak mı orada? Yasak değil, hadi gül. Pis herif sırıt hadi. Sırı ya. Ne vuruyorsun be? Çok karışma lan. Hadi seninle biraz. Nasıl su iyi mi bak? Ben bir şey demedim. Hadi yürü. Havası seni. Ördek herifler. Deli bu herif ya! Hadi eyvallah. Buraya gelmekle ne kadar iyi ettik baba. Keşke daha önce gelseymişiz. Öyle öyle. Eskiden laf aramızda bir küçüğün yarısını içemezdim. Şimdi hepsini içiyorum. Belli oluyor. Ama sağlığına dikkat et. Benim için önemli olan sensin ya. Günaydın. Bugün ne yapacağımızı imkan yok bilemezsin. Söylemezsen bilemem tabii. Gel benimle. Ay dur yavaş. Hadi. Yeter, yeter. Hadi söyle. Söylemezsen öperim. Hı? Seninle evleneceğim. Hem de bugün. Anlamadım. Evlenecek misin? Yoksa benimle evlen. Yok. Beni hiçbir şey
kadar mutlu edemez. Şurada bir evimiz olsun istiyorum. Uca doğru bir de salıncak. Çocuklarımız sallansın. Evet. Hayır. Hayır, orada olmaz. Çocuklar için çok yüksek. Tehlikelidir. Ya çocuklarıma bir şey olur? Oo, kızım gelmiş. Baba, benim için her şeyi yaparım derdim. Aksini söylemedim ki. Öyleyse ben bir karara vardım. Kemal'le evlenip burada yerleşmek istiyorum. Yeter ki sen mutlu ol. Öyle istiyorsan öyle olsun. Bu kadar çabuk mu? Geç bile kaldım. Dün gece sahneye neden çıkmadın? Eskiden bana daha kibar ve nazik davranırdı. Seni değiştiren nedir? O hastalıklı mı? Burada görevlisin. Tıpkı benim gibi. Bu akşam da sahneye çıkmazsan yerine bir başkası bulunacak. Yerine bulduğun sevgili gibi mi? Bir dakika. Sen de Zeyno gibi dün gece sahneye çıkmadın. Neredeydin? Partideydim. Ya, demek partideydin ha? Bir daha böyle yaparsan seni atarım. Affedersiniz. Ne istiyorsunuz kuzum? Sevgilimi elimden almakla bir iş mi yaptığını sanıyorsun? Ben kimsenin sevgilisini elinden almadım. O beni sevdi, hepsi bu. Alamazsın zaten. Sevdiği falan da uydurma. Sen kimsin ki sevgilimi elimden alacaksın? Sen bir hastasın. Hem de ölüme mahkum bir hasta. Yalan, yalan söylüyorsun. Peki, nereden bileceğim senin ölüm yolcusu olduğunu? Ha? Söyle. Nereden bileceğim? Ölünceye kadar baban tarafından satın alınmış bir adam o.
Aşkın nerede? Beni lokantada bekliyor. Ama onu bir daha göremeyeceğim. Yoksa... Ben bu yalancı aşkı daha fazla yaşatamayacağım. Buyurun çekiniz. Artık buradan ayrılıyor. Bir şey mi oldu yavrum, ne var? Ha? Neden bana yalan söyledin baba? Neden? Yavrum, kızım benim, bir tane. Yalan bir ömür için, yalandan bir aşk tuttun bana. Kaç para verdin? Söyle! Başlangıçta öyleydi belki. Ama seni sevdi yavrum. Parayla satılan bir sevgi. Hayır, o çok iyi bir insandı. Eğer parayla satın alınan biri olsaydı... 10 milyonluk çeki yırtıp... buralardan gitmeye karar vermezdi. Yapmazdı bunu. Gitmezdi. İnan bana gitmezdi. Yani... sadece gideceğini söyledi.